Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй рацыдис 72 азы, ӕмӕ нӕ ветерантӕн сӕ нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Уымӕн ӕмӕ 45 азы хӕст куы райдыдта, уӕд адӕмӕн молодежь иууылдӕр сыстадысты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ тох кодтой хъӕбатырӕй. Уыдон ӕмрӕнхъ уыдысты ирон адӕм, кӕцытӕ хъӕбатырӕй тох кодтой ӕмӕ Ирыстонӕн скад кодтой. Нымӕцмӕ гӕсгӕ афтӕ сӕ куы банымайӕм, уӕд Ирыстоны хъӕбатыртӕ уыдысты фыццаг бынаты, фыццаг рӕнхъыты. Уыдонимӕ иумӕ мӕнӕ нӕ администрацийӕ дӕр бирӕ ацыдысты хӕстмӕ. Уыдон нымӕцы иу 200 адӕймаг ацыдысты ардыгӕй. Ӕмӕ уыдонӕн се рдӕгӕй цъусдӕр нал ӕрцыдис мӕнӕ сӕ хӕдзӕрттӕм. Бирӕ сывӕллӕттӕ баззадысты сидзӕртӕй, идӕдзтӕй, сӕ устытӕ ӕмӕ афтӕмӕй хъизӕмары цӕрдтытӕ кодта. Алчидӕр тырныдта, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ ам чи баззадис, фӕстаг къӕбӕр ӕрвыстой Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ, цӕмӕйдӕриддӕр тагъддӕр фӕуыдаид нӕ Фыдыбӕстӕйон хӕст ӕмӕ ӕрцыдаиккой хъӕбатырӕй ӕмӕ цӕгӕйдӕр сӕ къухы бафтыди. Мӕнӕ сын мах поколение кад сын кӕнӕм, мӕнӕ Сатихъары администрацийы дӕр арӕзт ӕрцыд 2013 азы ӕмӕ мӕнӕ ацы цыртӕн йӕ символикӕ та у ахӕм: воспоминания война Великой Отечественной войны. Ӕвӕццӕгӕн, хӕсты рӕстӕджы гыццыл йын сабырдзинад уыдис ӕмӕ хъуыды кодта, мӕнӕ мӕ Ирыстонмӕ куы рцӕуон, уӕд мӕ куыд спринимат кӕндзысты. Ӕвӕццӕгӕн, куы рцӕуон, уӕд мын лавровый венок куыд победитель уыдтӕн, ахӕм. Ирон цухъхъа, ӕви дӕр уыдис ирон символикӕ. Ӕмӕ стадам мӕнӕ вечный огонь, мӕнӕ йӕ къухы вечный огонь ис, зӕгъгӕ, ӕз та уын сӕрибардзинад ӕрхастон нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕртӕ.